Ehi gocciolo, che vuoi? Che cerchi? Eh gocciolino? Che cerchi? Eh? Io lo so che cerchi Ah la pizza, ma tu volevi la pizza, la pizza, la pizza, la pizza e niente più Vero? Eh ma tu non la puoi mangiare la pizza, ti fa male? Lo sai che ti fa male? Ecco, ho tagliato un pezzo Avanti, avanti, stai giù! Avanti, mangia la pizza, stai giù! No dai sto scherzando, e vabbè dai, facciamo finta che l'hai mangiata, su! Fai finta che l'hai mangiata! Questo bel pezzo di pizza lo mangio io! Mmm buono! Mmm buono! Mmm buono! Mmm buono! Mmm buono! Grazie! Grazie! Grazie!